Цы фӕкуры йӕ сусӕг куывды лӕг? Куы рызгъорынц йӕ хус рустыл цӕссыгтӕ, Куы ныббады ныфссаст зӕрдӕйы сӕг, Куы бацъынд кӕны донӕйдзаг цӕстытӕ. Цы фӕкуры йӕ сусӕг куывды лӕг, Куы нал фӕцӕуы риуы арфы зӕрдӕ, Куы свӕййы уд цӕугӕдонау сыгъдӕг, Цы фӕкуры, цӕуыл вӕййы йӕ лӕгъстӕ? Нӕ зонын ӕз, йӕ сусӕг куывды лӕг цы фӕкуры фӕсус хъӕлӕсӕй хъавгӕ, фӕлӕ Хуыцау у хорзӕхтӕ дӕттӕг, ныккӕса уац дӕ зӕрдӕмӕ уый тавгӕ. Мӕ сусӕг куывд мын фехъусӕд Хуыцау, лӕууын йӕ разы уд сыгъдӕг, ӕргомӕй. Мыййаг дӕ дӕр кӕд айзӕр мӕнау дӕ сусӕг куывды ард хӕрыс, кӕй номӕй?